Wangalizi watukufu wa Facebook FM, ngasi harumwa omraya wa Rubati hunu Moroni. Ngasi harumwa opvahanu ukayao warenge dhwamana wahuze miri, zovro, ukayao haini mndru wandzo yawahe nyumba toli hau lana yarume zovro hau mbao. Ngudjo bo mrani wa Rubati, wa mze Mlaraha, yadje yaone yahule eshidjo mdjibia. Kabla redjandjia ye mahadisi hatru randze rumwambieni, sha ngamsongo na mbapvi ye ila miri ukayao ye hazi inu yirengwa dhwamana ni mndru ukayao ende hazi hahe, hazi yadjitoleya hawifanya, hausahilisha wakazi wadjohundrao harumwa mkabala wa hunu Moroni. Apvenge apvo, apvasa inu ngarendao na uhadisi na mze wahatru. Ima, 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 ima. Assalamu alaikum. Salam. Sasa na wele zina laho kabla ya harisa mpango. Lele dzina kwezi? Mimi para mze Mlaraha. O, mze Mlaraha, upara Facebook FM pvanu, udjo utekeleze ndrongoo zudjiriyao harumwa lidaho laho linu, runika ze micro, urongowe ze ndrongoo zaho kwezi. Haule, hauradji. Lidaho langu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lidaho linu litukuha mba rangu siku nakandza ndjie harumwa. Rangu siku nakandza ndjie harumwa biashara inu. Tsi ndjia harumwa ze ndzia za kisharia, mana tsilalika wandru waheze ushuru, kamwandzo ndjia harumwa ndzia za kisharia. Tsandziha hindru shambwao shovro na ubao za shikomoro. Harumwa ye bavu yahangu ikao na myeshi, harumwa ye midjindze, zindru zinu zo ulawa harumwa ye midjindze. Baada yapvo, mi uroha tsenda harumwa ye midjindze tsihulu. Hitilafu nilo nayo harumwa ledjera lahangu linu, heni wakati nabale zindru zangu djo ndziani, ngamundro wanadamu ikao wapvango za hifadhi, wandiriki, wanipvohe zindru zahangu harumwa ye magari. Yapvo tsidjihundru harumwa perte itsokao yontsi pia, mana tsi ndo wanikao ze mali niwahule zindru, tsi nde mba. Ndiyo, ndiyo. Tsi ndo wanikao ze mali niwahule zindru, tsi ndo wandru ikao wanipatsa ze mali zahao pvondze, tsi nda hunu ndani. Yapvo makati yanu, ngamdjo tsidjihundru harumwa wandru wantsaho ze mali izo, ngapvo wadjo resunkumlana, ngapvo wandru wadjo resunkumlana pvanu, hata mwiso hatru ngaridjihundrao polisi. Daima al abad. Ne mba indru yini irengwa na nusu ya magendarme, na nusu ya majeshi ni wadjuwao. Wandru wanu kwana kauni bwandao ka mimi ngamwadjuo ye makazi yahao, ne ze klasi wakalasiwa ne daula. Yapvo tsina kahura hwamba eheli yahao wandru wao. Halafu mimi tsikandza nipare Facebook FM, yatrendelwa ni Ubaidillahi wa Mshangama, wadje wantekele, wadje wantrangaze harumwa ye dunia, he tabu ikao ngamwihundrao. E hazi inu, intsi hazi pvokao, iyo ya nyumeni, mana inu hazi ya aswili, ikao ngonawe, zindru zifanyao zindzi, zakaurondolwa no wakauzifanya, intsi mndru yakaungulwa nyumeni. Sha rangu siku upepvo wahara, ngono zinu miri zaola, rangu siku upepvo wahara zinu ngozi, ngaridore rondowa harumwa ye miri. Na upvelelea e aru, e upvelele e miri, harumwa yandzo iheye. Yapvo ndo ngwahipvendza, wandru wanyohuza zindru zinu, harumwa e midji yahatru. Ndjaparisa arrêté, harumwa ledjera la Mbadjini, wala ndjaparisa arrêté, harumwa ledjera la Hambu, wala ndjaparisa arrêté, harumwa ledjera la Hembude, mana nde bavu nikaofanya hazi inu. Na iho ngiho mameri, ngiho mapréfet, ngiho mazefu ya mdji. Ndjaparo parisa arrêté. Wala ye daula kedjaparo dja pvanu yana arrêté waka ngedi ngohiziye hazi inu. Yapvo pvangu tsifanya ukaya ngiyo wadjibu ndjulize daula kamili. Eka ngapvo shawiri ndrewa mi raiya mfanya hazi, nlelewa na hangu. Na ha masikitisho tsena. E makati rakana yo wandru wakauka bila examen, wana kwadjafanya examen, hoka tsiremwa lisho, wandru wao. Wanipvohe ze mali zangu yetu. Wakati yanu ngwandjao likoli, inde sha zungana pare Facebook FM. Wadje wanihondre pvanu, wandjulize harumwa ye dunia, ba raisi Azali, hangwa ngusaidiyo wa Alhasar. Yapvo nasi radhulumiwa, nge bidori ndje ndziani ridirikiwa. Iyo nde mana pvokao makutaji yo mshindzi. Ekaya e daula kedjandjibu ha uharakifu, ndjihundre harumwa dhwamana usaidiyo Aldarasa, mwananyasi Djibril, mana alhamdulillahi rabbil alamina, nguhuiwa wanadamu wendji. Yayo nde mahutadjio nilo nayo nakaudja nirongowe harumwa entsi inu. Eka ngapvo namna, mana tsi udjo angalia tsi hundru, nge ngapvo namna, ika ubidi ke zindru ndrengwa zo rangu 2016, hundra na pvaha, ezindru zo usiku mdzima tsiparwa mahakama hizo, sha hata mbuzi, ikawe li mhogo, yotsowe ho mahakama, au yo préfecture, ile mwinyi yaparo, ngwedjua ze zindru zandja gari, mndru kadodjitra gari. Zinu mali ngamfanyo ze verse pva hosoni mwa wandru ikao wazifanyao iho, tsiroha hodja ndziani, harumwa ze bavu zo mbili, endzia yala Mbadjini hudja Moroni, ne ndzia yala Ntsaweni hudja Moroni, tsifakulwazo, tsirende haiburwadja. Apvo ema pvanu ndo pvanu, kwezi, nyi wandru madhwamana watrangazadji. Esha nibakia pvanu harara, eba pvanu apvatsi ndo ndjo urengwa ne raiya mfanya hazi, eba pvanu apvatsi ndo ndjo urengwa ne polisi za nshahidi tsa zinu. Ha, daima al abadi ngamsiso polisi, tsende tsitsaha ntsahe ze mali izo. Apvenge, tsikaudja nidjuze edaula, ndjuze wanama walo pvondze, wakomori walo pvondze na hunu ndani. Omuhima ikao undjilia ngamupariso, daima al abad rangu 2016. Ngamdjo towa ze nshahidi, nano wandru ekare, tsiparwa ne mahakama, ngamdjo wadjuliza wandru wao ka wandru wanifanyao massacre ya ngamwadjuo. Kwadjani bwandali. Haizo, ngamdjuzo kwezi, hauka endrongo inu ketsu nihundra wa miche. Sha ngehundra hena mfanyahazi wa mri. Ngehundra hena mfanyahazi wa mri. Wa imma mana nalaiya mi nde représentant waho wandru wao. Na harumwa edunia, na mndru katsodja udjitekeleza. Ngapvo eka wanyamiza, ngapvo ko warededjizo, sha mimi tsidji présenter, hawonese mihima he maranya wontsi pia. Rangu sirilo Mangani, no sirilo Sigarali hunu ngarihondrwa nesho kwisho pia. Ridjihundru harumwa hasara. Tsionesa mbapvi yokaya, emakati yayo baada ze shoku zanihundra, hata tsihondro emhuu wahe difai, Bwana Somad Belu, tsimonesa wama kadja ndzibumba urongozi. Tsihondro waziri wahatru Bwana Ahmad Msaidie kadja ndzibumba urongozi kibinadamu. Tsihondro hata e procureur yakaya, uwo ndo kuwambie ma gendarme ukana mumnike mbe ndroha, mwanama parwa Aser, wa Shindzuani, hamba katsunika. Harudi handredjeza tsena, enda pvo she mbe ndroha. Aseri wa heli afanya tsola huwa. Mana bana mwenzanyu. Mongoni mwe hatwari nkusina. Mba ndru indri yakaniyo mama Irenge. Mba ndru indri ni ukaya wao wakaniyo procureur mba ndru Irenge. Izo zovro, izo zovro izo. Ne zovro zinu za Aseri wakaurenga izo ba za likoli. Tsinikiwa kami udjo kufanya hazi za endeni midjo endo midjini iho baada ngamrambulwa o mahala, tsinikiwa nafanye ba za likoli, ukawe mapesa ayo yatsangwa ni hirimu ya nkurani ya sima iparwa ontsanu. Yo tsi ndrongo kawa baba ndo ayi, sirikali ndo watowa, mana UNICEF wanantsu saidiye ntsi inu ze ba za likoli rangu hali. Sha wasi wa baba wahe, ndeno kami mbaba wa mharuma, tsinikwe mapesa ayo, nirohe ne zindru izo, nzipve ho shwandani iho, shwanda tsisho shilo yapvo, ndo Mngu aipvendza ndo wandjitria ndziani wazirenge. Apvo ushahidi nguwo, e mwana mkurani, awe mwana mwelenje ambude, apve fundi mkazo briquet, yakentsi yafanye mandzishi yahe. Yapvo kadjanipva nafasi. E mwana mfesimai. Mwana ulo fesimai, hunu Moroni, e makati yanu ngunlindwa nimfanye ze ba za likoli zahe, harumwa ya rentrée yahe pvo yahadja. Wandru wanzingiza ntsudjuwa ngamfanyoje. Sha, ikawonesa muhimu ke tarehi ya leo inu. Leo le 9. Combien? Leo le 9, tsikandza nipare Facebook FM, ndje ndjulize mihima yahangu, eka ngapvo hukuma ya kidaula niparwa, she ya mali yahe dunia indredjei nike mungwana hosoni mwa ubinadamu wontsi pia. Mana hukantsi pvanu rangu ntsina amina faza ho djandra ngwada mina mdrumshe rera fungwa nonyi ze mali zangu. Mana linu duka, duka mdru para, mdru renga avance, mdru fanya ina ndrongo zontsi pia nge mdru haroha. Ze ndrongo zo zini hundro ndziani iho, hata hedje hondre ze ndzia zo mbili. Sasa nuse mbapvi, baanda procureur, ambaye ndo arenge zindru, le gendarmerie hao. Watsunikiwa zo, est-ce que mredjei tsena? Tsimredjei sha ho, harumwa e makati yayo hadja hatolwa. Ndjashinda none ndopvi tsena. Urambia wanu ke rangu 2016, ndeze ndrongoo zinu za zihudjiriya wakati na leo. Eba, kudjuwa modjuha. Ewa, emana naho modjuha pvanu hale pvwakaya ada na mila. Ada na mila ikaya omidjini, mndru kana shoku, hende hawono mndru wa ada pvala hamoleo mwadjara ahe, haredjeyi. Wa imma mi tsika handzi hamandzishi, yawonesa ze tarehi zahe ze amali zahangu. Apvo emana leo nadjuwa na Samson apvo henda, ndapvo ada na mila yazilihaniha. Sha mimi mndru nazalwa duniani ya Mngu nde nalola nkurani ya simami udjo urenga ze budget zaho mdji. Eke ada na mila ngiyo tsipvo ishiba shangu. Izo kazidjo kazi nihundro nge eke ada na mila ngiyo. Apvo ngi apvo leo tsono kaya ada baada isonge hakaitsi, apvo tsi tsisomwe ntsingo. Uko una nda una do kulia, mi udjo unikwa hazi za mdji au hazi za djau tsiroha nizo au hazi za pvanu tsiroha, sha tsi nde tsire mwana shoku, tsi nde tsire djo mdji tsirenge mali tsirumia. O, mze Mlaraha urambia pvanu kaya wandru warenge miri yo ngwadjuo. Ngamwadjuo. Eba kweshinda fanya buhithi hata wadjuo. Eza bari hindri ne miri ho irengwa ndziani. Kweshinda wadjuo eza bari hindri na te miri irengwa ndziani. Mimi. Est-ce que kudja wadjiliya wandru wao ngwadjuo ndo eza bari hindri? Imana. Mimi tsiwadjiliya wandru wao, baina ye gendarmerie, commandant uparwa ACR, ne djana wa Shindzuwani, tsimdjiliya, tsimuzisa, esha tsonga rengo ze hazi zinu kadja ndjibu. Oro hapvo tsiparse waziri wa ze habari za ndani mzamani bwana Kiki, hamwambiya uka mnike zindru, bezo zindru andzo zifanywa hazi za likoli. ACR hamdjibu hamwambo ka wo mndru mbaba mdzima nde yadja pvanu. Waziri wa ze habari za ndani Kiki hamwambo ka wo mdzima dja kume, mana wo ngu sorokela harumwa emasiwa. Tsi nde tsiredjeyi. Colonel Shigwa kapvo shahidi. Hawambo kana mumnike zindru zahe izo. Colonel Shigwa tsi pvamna triko hali na ndaye hanundru pvala uzise za barini. Tsimwambiya uka pvanu ndo ntsuwaro ha pvanu, wadjundru wanu watsingo uri wa pvanu. Hawambo kana mumnike zindru zahe. Eka pvo baki mbapvi yapvo na mumnike yapvangwe matsozi. Kwadja kubali. Umadi Msaidie. Hadja hari rumu. Raone commandant la gendarmerie ampara. Ramadhani, hamwambiya uka mndru wandru hadja harenge zindru za utsilo zahe mbude. Wala commandant Ramadhani ridja rihundrana harumwa e Carrefour pvo tasi, pvanu yali wo ndjo dahoni. Hamba kana mbire harumwa e secrétariat. Wala mbese, wala nde wa, endeni wende warizia karidja onana na commandant. Mana baada mla commandant pviri hunu, yapvo enu ndjiyo yopvitsizwa hahula. Rende hula, walende warizia, waramba ka commandant roha, ene siku rahenda commandant roha, commandant roha. Apvo karidja shinda rilaumu commandant de la brigade, mana ntsudjuwa nguzidjuwa, ntsudjuwa. Izo zahena mndru. Sha ngamdjo ka wandru wafanye massacre, ho ndziani, wapvaze nguo zahe hifadhwi. Wo kwadja ruhuswa ne daula. Mana ngapvo waziri wa ze habari za ndini, za mahakama, hanuzisa juzi upvo na mhondra hanuzisa uka ze ndrongoo zinu zikuhanda hupvi, ye ndrongoo djau tsamba ntsudjuwa. Tsihondro, e mhuu wahe défense, délégué de la défense, bwana Belou, tsindja ubiro tsimuzise pvanu, e tabu inu hata nini, hanambia uka ngapvo ezo kwadja zihuza. Apvo yende jawabu yani. Yende jawabu Belou yani. Halafu, ha masikitisho nde shatsongana ngasina ntsi ungapvi pvanu, uwengwe kodjalala, djumwa ufikiri ka kayiri mndru ufa tengweni rahana ufa hondze. Mana pvanga pvwa ajali zindji. Edjo kiri mwana mpitadji pvanu tsi, amina mkataba na mina yanireme gongo. Mze Mlaraha ndjuwe, urambia rangu 2016, nde ze œuvres zinu, miri zirengwao. Hata na leo. Eba, uyo shinda urambie, kapvatsi usiku kayao, hau mwaha, waparo bahatisha wanike zindru zinu. Kapvatsi siku inga udzima, na paro hondrana na gendarme. Ah, enfin. Ngapvo siku inga udzima, Kamali Ali Nasoro, chef de corps, hanika ze œuvres 38. Harumwa le djera la Kandani. Siku inga udzima, siku iyo mtowa ushahidi, mana tsende tsihondro mbaba hahe na mwananya mbaba hahe, tsi mekarava, Kamali Ali Nasoro, mamba ye major tsu wa Shindzuwani, wako wafarikiana ne dunia, major Ahmed Umar, hamwambia uka mnika wezi mzayi ha bahati mbi, harumwa zindru za kadjana na kume, major Ahmed Umar nguna msamihi bafu, hatowe shaka yapvo, hamba katsa inga msinye shinde shilo yapvo, nunikao. Za zindru hindri? Ha? Nde miri. Major Ahmed Umar yafarikiana ne dunia, waheliswa la Ndzuani. Urambia pvanu kaya zo nde zitaabu zihundrao. Urambia ukaya hupviri ha ndzia za sirikali, uronesa kartasi yapvo kaya hupviri daula. Yapvo ifikira lunu hindri baanda ya zinu, uka djazia toujours, ngwarimo utaabifu, ba ngofanyi na umri upvi wapvira ndzia ya haki. Apvo haina mna uliyo pvaseni. Ifikira yangu ngamdjo harumwa mahakama. Hauka ye ntsi, inu hatru ndasi no warumao. Ngiyo wadjibu rindji harumwa mahakama. Hauka tsionesa ukaya ulo udziro, nde katsi baki pvanu, mwanantsi, ye Hamada wanu warwa waitswa, wadja pvanga sina mngonge anu wanu rahitswa. Ede mana para radio, Facebook FM. Facebook FM, dje ndjidjili. Hauka, pvanu leo ngapvo wandru lolo koyo udjiru. Mbaba Hamadani, yanihundra mi ne mdrumshe no wana. Yo ukiri, wena mwanadamu hafikiri ke bwana ola pvala ha, ngurengo mali ye dungo wa Bushi. Na pvala ngapvo wana hangu walo ndziani ngwanirenge yao, yo montsi. Embili, tsidjika, tsika udjiwe ha pvanu harumwa Facebook FM, ndjidjulize hoka maudu, eka tsifarikiana ne dunia pvanu, wandhulumu, ikundisha wandru, wapve tenu ya kihifadhwi. Ikundi namnadje? Ikundisha wandru. Ikatsambe kundisha wandru, yapvo ngamina izo ndzo fasiri, mana wao kwadja obligé wane mahakama yeli nifikiri. Mana mahakama amdjiyo hena pvanu wontsi pia ngwa hama wandru wasiu. Hama wandru wasiu hawatsu udjuwe zidjiriyo. Pvangu mimi tsiono kakerini wala mwe haraka, mana ajali yo udja ndrongo zindji. Apvaha tsidja tsirengwa nso polisi. Tsende nabishiliwa na mi ntsina mbahi. Tsionesa resu mbili tsazi, ndjawa ina honesa zo resu mbili za uniparo polisi. Eka apvaha polisi atsodja nirenge pvanu apvaha. Sha ngedjo katare yo ke mbaba ola adjuze za mhunga. Mbaba ola kadjadaza, mbaba ola shaha adjuza. Apvo nge mimi heri ndjonesao, hau ndjifikiriyao. Inu hazi. Na hazi mdru kopa. Haukambwa ketsuilwa ilo daba. Emdru tsuilwa ilo djindru la daba. Asumani mwa shimedjwa nkurani kana ilwa. Mana halalo msirini hule. Sha mi nuzungulo dja utse wonlele wana sita, wandzo wafanye examen, wandzo wafanye djitwambo kawafubu kwadjenda harumwa examen. Atafsiri. Atafsiri ankiba. Tafsiri ankiba. Mimi mwana mkomori nge bidoni kwa mapesa ndje likoli, yalipve kolaji, afendja, afendja. Makati anu ngaya uredjei likoli, sambashe, kwe mila na ntsifu. Tsina udjuwa hondra Abuba, tsina udjuwa hondra Hamada Halima, weni mrenge mbe ndru ahindje ndru meki mdji. Eba, mze Mlaraha. Ngawe dhwamana izo ambao eka hupara wamba ngudjo ndrwa, ngawe dhwamana izo ambao pvanu. Mimi ngami dhwamana. Akazi zuru kuzunguliyao. Mimi ngami dhwamana. Kusi muhara. Dengu dara tout de suite ngami dhwamana. Mi mwana mkomori, na djanlo mbaba mkomori, yapvo mdjuo wa Komori. Mimi mwana mkomori, nazalwa harumwa lesiwa la Ngazidja, ndjazalwa Ndzuwani, ndjazalwa Mwali, yapvo mdjuo wa Komori. Eba pvanu mrongo emiri inu kwa yashinda wahambe motif ka est-ce que magari ngayadjaza, parce que djo kirika leo, magari nga basi miri hata idépasse limite, est-ce que kwa hata djwa motif ka o, emiri hao irengo rangu 2016 na leo? Ewa, ngamdjidjibu yapvo nohambe ukaya ngapvo watukufu, woko nde polisi wo udjo urenge mndru yo ndziani, harumwa ze polisi zahe Ngazidja, wo udjo uri hantsi ba le gari lidjaza. Yo montsi. Wo udjo ure hantsi, ba warudi waripara na mdje mrenge ze mali zahao. Yo, e polisi. Wo udjo uripara, eka wadja runduriso pareni yapvo udjo uripara, waritahadharisha, mongoni mwami, mi nde ulo ne signature polisi, oke, suku wadjo bene wa miri yapvo, ngamdjo fungwa, tsirenge, ni utahadharisho wanama wafanyao hazi pvanu. Mwanama komisera Ashkali, na komisera Naswif. Rangu ntsu wakalo, kwadja paro, Naswif kadja paro ridisa, Ashkali kadja paro ridisa. Wala tsina uparo amba ka Ashkali yani bombani, meka Ashkali arenge, Ashkali tsiparo mwana, aka adja pvanu, kati pvandja mdru harumwa nyumba zo basha pvala, Ashkali, adja, tsimwono pvo yasa pvanu, mami harumwa harara, ba mami sudja nrengwa, ba hazi ndingo hamba, hadja pvanu amba mtsaho miri, pvala trendezwa ni waziri Kiki, akausaidia nyumba mfukare zo basha iyo. Makati ya alhamdulillah rabbil alamin haribelea. E Kiki kadjodjuwa enda iho yarenge zindru izo, yo montsi, yo ndo pvanu nambo kaida. Eba niko waswirike zinu ngizo iho. Ha? Mwanama Facebook FM, waruma ni mwanama Ubeid, mwana hangu Ubeid. Swambo ka tsika motro, apvanga mi ngu mbaba. Be ngo kudjanona ne, pvanu tsika wo bide ketsi tegalo hangu ni babusu. Sha unu ndo harumwa travail. Eka mndru nge moto, ihamba ndrabo. Sha eka nge mndru mndru hazi, eka hamba ndrabo, mana le bao la shahada le limparao. Ze ndrongoo natekeleza pvanu. Be ngwa service redjezwa appel. Ngamdjo ifanya. Osina ndjo mbapvi. Urambia ka rangu 2016, nde miri haha, emiri yahaho, irengwao, baina Mbadjini, baina, oyo Ngazidjani udja hunu irengwao. Baina Mbadji. E wanu wandru wadzima, rangu 2016 hata leo, hau wandru ngwabadili, ngwashandji, hoda wa, rangu 2016 hata na leo, wandru kwa ngorenge mirini. Urambua ukaya, harumwa mimi nde tsina traite, ni raia. Sha sirikali, ena mndru wa sirikali ngena retraite, ngena mbadili. Hauka leo ngedjo kiri ridje pvanu, hazi yangu ino kontsaha na mbadili, pvanu nde hazi yangu. Ngedjo kiri ndje pvanu leo, nipvire nde mahala, nambwa ho kangwendza ho Dembeni ya pvaha. Nipvire ndje Dembeni nambwa ka maudu ngwendo zaho Mtsamu. Yo nde hela ya hazi la ridjuwa we ha hifadhi. Ila ola hifadhi we kana bavu makhsusu. Mndru wa hifadhi, mndru hana bavu makhsusu kwa babu wa banki mndru hazi, wo chef de village, wo maire, wo préfet, wo ndo hana mabavu makhsusu. Sha hifadhi, wo ngodjo hambwa pvanu apvaha, ngo ko Mtsamudu direct. Kuna udjo hamba kutsenda Mtsamudu. Wende Mtsamudu ntsu mbili, wamba ngwendo Mtsamudu hula pvandra pva usabuzi. Yapvo mndru wa hifadhi we kana ende ni. Pvane mana subuti na mparani pvanu. Nimwambe no kakabidi nare kwa ni chef de village, harumwa ze bavu nikao fanya ze hazi zinu. Ngontsi. Ikaubidi naretewa ni la mairie, baada rilo na ma maire. Ikaubidi naretewa ne préfet wahe bavu. Hau naretewa pvanu he, ne ifanya uka rangu leo kuna uzo, angalia ndo, rangu leo kuna uzo fanya hazi. Yapvo, ngwa ipvendza zitolwa kisharia. Sha eka mndru atolwa kiguguru, yo ndziro. Mana apvo tsipara mali za wandru, tsisija zifanya. Enge daula, idja mana mbo ka rangu leo kuna uzo fanya hazi, ndja djo hara. Mana inu hazi, ntsudjo mana nazilwa hende. Sha inu na mana mparani pvanu, ndje nshuhudiye, ndje mshuhudiye zarihundra. Wala mimi, ntsina namna uka ngamdjoka mparwa pvanu, kesa mbeza nihundra. Ok, wangalizi watru Facebook FM, mpengo watru na Mze Mlaraha, nguda wana ukaza kifu. Kalima dzima, nongo hindrini udjo wambia, waondoke wao, ngo unika weze mali, za heza hazi zahaho, utsoshinda wajibu, hata pvahanu udjo onda kamba ngwambo kaka wana problème za mashtaka na tabu. Eba ngudjo wambia nongo hindrini, hauba mpango watru. Mimi handani, tsidjo omba nambe ukaya, ari kama nadizo adjwa hura, bade na ngamdjongo, wende yadiziwa ya uwashenda hamzi. Handani ngamrongoo, nisubirishe, wanama wantrendeza harumwa hazi. Handani ngamrongoo, nisubirishe mafanya hazi, mfanyo hazi rangu hale ridjula nao. Handani ngamrongoo wanama warwazi mali zao wadjazivuriza pvanu rana tsu waradjezo. Yapvo wo ndo suwasu ya mimi no nikao, wanama walio harumwa le siwa la Ngazidja, rowanika zindru hau hula, rowanika ze mali zahao, niwasubirishe, ili nundre namna, heni pvanu ndjo ukaziwa, Mnyezi Mungu nde udjuo. Sha mamdjo kaya, emana mi nasubuti na mparani pvanu. Hamwiso. Emdrumshe wa raisi wa daula, ma première dame, hadja kahula miri yapvo nani. E waziri wa ze habari za ndani hahula miri pvanu nani. Ena mdru pia ngudjo hula miri pvanu. Enge yo haramu wandru kwadja zo wasuli pvanu. Wandru wadjo amba hukana mdru mo parani humrenge zindru zo mdru. Sha wambo kana mwahule. Ngami pvanu wakati wa mvua tsiono magari yayo mayili, nami no, nimfungua, tsono majeshi wa sabontsi, tsono mdrumshe wa raisi pvo yabua mlango, yambo kana msiabo mishilana no wandru wawe biashara yi. Hadja reshiliana, harinike mapesa riko mahala rika hule zindru. Enge pvwaka magendo, idjo kaya, emdrumshe wa raisi amba na mwarenge magendo mdji. Sha kadja mbo kana mwahule ne maranya. Apvo nge mimi ngamshukuru emba pvi yontsi, mdrumshe wa raisi wa daula. Mana enge ngapvo magendo harumwa zindru za zima 300 atukazi renge yontsi. Sha hafanya mwa imani uka mdzadze wa mwana, hafanya mwa imani uka mlezi wahe ntsi yinu, kartsudjo horenda wo iho, sha hunu izo riono sisi mafanya hazi. Rono waziri wa heze habari za ndani Kiki, hadja pvambe namna yo hazifanya. Apvo enge ikayo haramu. Apvo eka izilwa ne daula wandru kwadja djola haramu. Mana wo nde madhwamana he ntsi yahatru. Yapvo ndo pvani nilahao, ba inu dunia, nionesao ka ngapvo wadjo amba pvala ufanya nayi, ngapvo djo sha ufa, fatengweni sawa na ufa, ngonunga wanu hondze urema na hindri ni muhondze iho na hindri ni, na mdjolani nde hondze ni parswani mrali eta. Apvo tsika ufanya wasuya wahangu, ba mwanadamu wasuya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ok, marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Facebook FM, rike pvadzima na mze watru mze Mlaraha, harumwa mraya wa Rubati. Kao hazi yahe, hazi ya uhuza miri, ani zovro, nana ze lamburu, ne ze planche pia, ede hazi yahe ya djantsi pvanu. Maelezo mendji, mwishiya, aka mradji kabisa, haonesa zitaabu ya zenshiyo, apvo ngapvo wangalizi, ngado parsana, harumwa mikate mirwa djina, ya Rabbil Alamin, ngado onana, harumwa mpango, insha Allah.